kedam tang vosik ni phai kre trogar ni Forum for Hills Autonomous State Movement atum pen pherangke amai ke pha kedam tang apora hut solar project aputhak kekhamkhe dona songdo anaphan pherangke amai longpen pinrem pon Karbiang long pe Nagalena hoyalong solar project ki BGPU Longkathar Havar an Humridam si Rada tumpen Chinki Jingbai ponlo Bonta ka Humrida mahut solar project ki parlo pon arado an inut pen Chinki Jethan ponlo Bonta alangli tuma hin pena bangke bangso solar project ki BG aphan thangnat ki khamkhedun ave athe bangso Havara longa bangke naga pen ki chia so tum ansi longle nam lablo Lasi solar project ki bilo pulote lahai naga pen ki chia so tuma phan dak pen toilong po lapen karbiang long aduya hoyalong kachirai komjia phanta barsai longpon po pusi radatum nang thandun pusi FHASM Peter Tisopen ningjepon I am dress apan ke alang tum aja project kami claim hadak jakong nang piat lo lasi labang so ajakong ateng pen si 6 sidol lapen constitutions of India ajakong ateng pen si council atong labang solar project hadak bidam lo lapen litum teglong lo alang litum council pen government pen ki bidam monohut dak penangana political party atum lapuson si dak teglong logic oppose dum lapen hadak wrong arat affected families atum ba ka welcome lapen akaprek atum bangke ka oppose dum lasi dak nilitum forum hin pen ki pudun kang tunga bangke lalo je project bangke jongsi 2013 land halabang so compensation act ateng ben jongsi affected families atom phan lang pon lo pi pon lo lapen land grabbings lapen land exploitations transparency lahai ka dok avyong si maintain pon lo polotang te labangke meong chotlo lapen council APDC la tumpen polo APDC la tumpenon akapreka company penon nilitum ki pudun kang tonga bangke lahelo Inglonga soja kong ki pabopa joksi bangso solar project ki bipon pusi APHLC racharia songa tuma bangke ki khamkhedun bonta lake isi ke asia hin pensatami 6 sedul aja kong pensi ki vanlo lasela puson kaching thora warsai ki misena phan ki khamkhedun bangke jokche pura pherangke ma longpen pinrem pon ni jipu aputha ka lampen pedangana somatum hadat binange bilongle walam bangke la bangke niltum forum hin pon abangke kroidun thekelo athe eltum 6 sedul bangtang ponai project itum autonomous council handlo aja ko betheneke lapan alantum any planning mesena planning ke pona long abangke iltum ka opposite abangke chokte daji memedaji athe alantum same autonomous council made itum district osonsi revenue ansose ke pe ongpon thekjima lapan idoma district ansose osonsi job employment amokha kipi thekjima lapan kitu kela arala tumphan kupusonsi alam tumasame sakuri bakuri pen senglok lapen economic ahin pen senglok kandogawe kipi pon thekjima pu autonomous council atum dr tuliram rongha alang li pen senglok alang li timatum kabor ialong ini tum langdun prong chora bangai choga denji lapen ang tum claim baling chok je heno pugi pudun bangai chok che denji News Report KTV News